Ye santā santacittā tisaraṇasaraṇā, ettha lokantare vā, bhummā bhummā ca devā, guṇagaṇagahaṇabyā, vaṭā sabbakālaṃ, ete āyantu devā, varakanakamaye merurāje vasantu, santo santo sahetuṃ munivaravacanaṃ, sotumaggaṃ samaggaṃ. Sabbesu cakkavāḷesu yakkhā devā ca brahmuno, yaṃ amhehi kataṃ puññaṃ, sabbasampattisādhakaṃ, sabbe taṃ anumoditvā, samaggā sāsane ratā, pamādarahitā hontu, ārakkhāsu visesato. Sāsanassa ca lokassa, vuddhi bhavatu sabbadā. Sāsanampi ca lokañca, devā rakkhantu sabbadā. Saddhiṃ hontu sukhe sabbe, parivārehi attano. Anīghā sumanā hontu, saha sabbehi ñātibhi. Rājato vā corato vā, manussato vā amanussato vā, aggito vā udakato vā, pisācato vā khāṇukato vā, kaṇṭakato vā nakkhattato vā, janapadarogato vā, asaddhammato vā asandiṭṭhito vā, asappurisato vā, caṇḍahatthi assamigagoṇa kukkura ahivicchika maṇisappadīpi accha taraccha sūkara mahisa yakkharakkhasādīhi nānābhayato vā nānārogato vā nānāupaddavato vā ārakkhaṃ gaṇhantu. Paṇidhānato paṭṭhāya tathāgatassa dasa pāramiyo, dasa upapāramiyo, dasa paramatthapāramiyo, pañcamahāpariccāge, tisso cariyā pacchimabhave gabbhāvakkantiṃ jātiṃ abhinikkhamanaṃ padhānacariyaṃ bodhipallaṅke māravijayaṃ. paccayṃ sabbaññutañāṇappaṭivedhaṃ navalokuttaradhammeti. Sabbepi me buddhaguṇe āvajjitvā Vesāliyā tesu pākārantaresu tiyāmarattiṃ parittaṃ karonto āyasmā Ānandatthero viya kāruññacittaṃ upaṭṭhapetvā. Etena saccavajjena hotu te jayamaṅgalaṃ. Etena saccavajjena hotu te jayamaṅgalaṃ. Etena saccavajjena hotu te jayamaṅgalaṃ. Ye santā santacittā tisaraṇasaraṇā ettha lokantare vā bhummā bhummā ca devā guṇagaṇagahaṇabbhiyā vaṭā sabbakālaṃ ete āyantu devā varakanakamaye merurāje vasanto santo santo sahetuṃ munivaravacanaṃ sotumaggaṃ samaggaṃ. Sabbesu cakkavāḷesu yakkhā devā ca brahmuno yaṃ amhehi kataṃ puññaṃ sabbasampattisādhakaṃ sabbe taṃ anumoditvā samaggā sāsane ratā pamādarahitā hontu ārakkhasu visesato. Sāsanassa ca lokassa vuddhi bhavatu sabbadā. Sāsanampi ca lokañca devā rakkhantu sabbadā. Saddhiṃ hontu sukhe sabbe parivārehi attano. Anīghā sumanā hontu saha sabbehi ñātibhi. Rājato vā corato vā manussato vā amanussato vā aggito vā udakato vā pisācato vā khāṇukato vā kaṇṭakato vā nakkhattato vā janapadarogato vā asaddhammato vā asandiṭṭhito vā asappurisato vā caṇḍahatthi assamigagoṇa Kukkura ahi vicchika maṇi sappa dīpi accha taraccha sūkara mahisa yakkha rakkhasādīhi nānābhayato vā nānārogato vā nānāupaddavato vā ārakkhaṃ gaṇhantu. Paṇidhānato paṭṭhāya tathāgatassa dasa pāramiyo dasa upapāramiyo dasa paramatthapāramiyo pañca mahāpariccāge tisso cariyā pacchimabhave gabbhāvakkantiṃ jātiṃ abhinikkhamanaṃ padhānacariyaṃ bodhipallaṅke māravijayaṃ sabbaññutañāṇappaṭivedhaṃ nava lokuttaradhammeti sabbepi me buddhaguṇe āvajjitvā vesāliyā tesu pākārantaresu tiyāmarattiṃ parittaṃ karonto āyasmā ānandatthero viya kāruññacittaṃ upaṭṭhapetvā. Etena saccavajjena hotu te jayamaṅgalaṃ. Etena saccavajjena hotu te jayamaṅgalaṃ. Etena saccavajjena hotu te jayamaṅgalaṃ. Ye santā santacittā tisaraṇasaraṇā ettha lokantare vā bhummā bhummā ca devā guṇagaṇagahaṇabbhayā vaṭā sabbakālaṃ ete āyantu devā varakanakamaye merurāje vasanto santo santo sahetuṃ munivaravacanaṃ sotumaggaṃ samaggaṃ. Sabbesu cakkavāḷesu yakkhā devā ca brahmuno yaṃ amhehi kataṃ puññaṃ sabbasampattisādhakaṃ sabbe taṃ anumoditvā samaggā sāsane ratā pamādarahitā hontu ārakkhāsu visesato. Sāsanassa ca lokassa vuddhi bhavatu sabbadā. sāsanampi ca lokañca, devā rakkhantu sabbadā. Saddhiṃ hontu sukhī sabbe, parivārehi attano. Anīghā sumanā hontu, saha sabbehi ñātibhi. Rājato vā corato vā, manussato vā amanussato vā, aggito vā udakato vā, pisācato vā khāṇukato vā, kaṇṭakato vā nakkhattato vā, janapadarogato vā, asaddhammato vā asandiṭṭhito vā, asappurisato vā, caṇḍahatthi assa miga goṇa kukkura ahi vicchika maṇi sappa dīpi accha tarañca sūkara mahisa yakkha rakkhasādīhi nānābhayato vā nānārogato vā nānāupaddavato vā ārakkhaṃ gaṇhantu. Paṇidhānato paṭṭhāya tathāgatassa dasa pāramiyo, dasa upapāramiyo, dasa paramatthapāramiyo, pañca mahāpariccāge, tisso cariyā pacchimabhave gabbhāvakkantiṃ jātiṃ abhinikkhamanaṃ padhānacariyaṃ bodhipallaṅke māravijayaṃ sabbaññutañāṇappaṭivedhaṃ navalokuttaradhammeti sabbepi me buddhaguṇe āvajjitvā vesāliyā tesu pākārantaresu tiyāmarattiṃ parittaṃ karonto āyasmā ānandatthero viya kāruññacittaṃ upaṭṭhapetvā. Etena saccavajjena hotu te jayamaṅgalaṃ. Etena saccavajjena hotu te jayamaṅgalaṃ. Etena saccavajjena hotu te jayamaṅgalaṃ. Ye santā santacittā tisaraṇasaraṇā, ettha lokantare vā, bhummā bhummā ca devā guṇagaṇagahaṇabbhiyā, vaṭā sabbakālaṃ ete āyantu devā varakanakamaye merurājabalanā. rājje vasantu, santo santo sahetuṃ munivaravacanaṃ sotumaggaṃ samaggaṃ. Sabbesu cakkavāḷesu yakkhā devā ca brahmuno, yaṃ amhehi kataṃ puññaṃ sabbasampattisādhakaṃ, sabbe taṃ anumoditvā samaggā sāsane ratā, pamādarahitā hontu ārakkhasu visesato. Sāsanassa ca lokassa vuddhi bhavatu sabbadā. Sāsanampi ca lokañca devā rakkhantu sabbadā. Saddhiṃ hontu sukhe sabbe parivārehi attano. Anīghā sumanā hontu saha sabbehi ñātibhi. Rājato vā corato vā manussato vā amanussato vā aggito vā udakato vā pisācato vā khāṇukato vā kaṇṭakato vā nakkhattato vā janapadarogato vā asaddhammato vā asandiṭṭhito vā asappurisato vā caṇḍahatthi assa miga goṇa kukkura ahi vicchika maṇi sappa dīpi accha tarañca sūkara mahisa yakkha rakkha sādīhi nānābhayato vā nānārogato vā nānāupaddavato vā ārakkhaṃ gaṇhantu. Paṇidhānato paṭṭhāya tathāgatassa dasa pāramiyo dasa upapāramiyo dasa paramatthapāramiyo pañca mahāpariccāge tisso cariyā pacchimabhave gabbhāvakkantiṃ jātiṃ abhinikkhamanaṃ padhānacariyaṃ bodhipallaṅke māravijayaṃ sabbaññutañāṇappaṭivedhaṃ navalokuttaradhammeti sabbepi me buddhaguṇe āvajjitvā vesāliyā tesu pākārantaresu tiyāmarattiṃ parittaṃ karonto āyasmā Ānandatthero viya kāruññacittaṃ upaṭṭhapetvā. Etena saccavajjena hotu te jayamaṅgalaṃ. Etena saccavajjena hotu te jayamaṅgalaṃ. Etena saccavajjena hotu te jayamaṅgalaṃ. Ye santā santacittā tisaraṇasaraṇā, ettha lokantare vā, bhummā bhummā ca devā guṇagaṇagahaṇabyā, vaṭā sabbakālaṃ ete āyantu devā varakanakamaye merurāje vasanto, santo santo sahetuṃ munivaravacanaṃ sotumaggaṃ samaggaṃ. Sabbesu cakkavāḷesu yakkhā devā ca brahmuno, yaṃ amhehi kataṃ puññaṃ sabbasampattisādhakaṃ, sabbe taṃ anumoditvā samaggā sāsane ratā, pamādarahitā hontu ārakkhāsu visesato. Sāsanassa ca lokassa vuddhi bhavatu sabbadā. Sāsanampi ca lokañca devā rakkhantu sabbadā. Saddhiṃ hontu sukhe sabbe parivārehi attano. Anīghā sumanā hontu saha sabbehi ñātibhi. Rājato vā corato vā manussato vā amanussato vā aggito vā udakato vā pisācato vā khāṇukato vā kaṇṭakato vā nakkhattato vā janapadarogato vā asaddhammato vā asandiṭṭhito vā asappurisato vā caṇḍahatti assamigagoṇa kukkura ahivicchika maṇisappadīpi accha taraccha sūkara mahisa yakkharakkhasādīhi nānābhayato vā nānārogato vā nānāupaddavato vā ārakkhaṃ gaṇhantu. Paṇidhānato paṭṭhāya tathāgatassa dasa pāramiyo, dasa upapāramiyo, dasa paramatthapāramiyo, pañca mahāpariccāge, tisso cariyā pacchimabhave gabbhāvappantiṃ jātiṃ abhinikkhamanaṃ padhānacariyaṃ bodhipallaṅke māravijayaṃ sabbaññutañāṇapativedhaṃ navalokuttaradhammeti sabbepi me buddhaguṇe āvajjitvā vesāliyā tesu pākārantaresu tiyāmarattiṃ parittaṃ karonto āyasmā ānandatthero viya kāruññacittaṃ upaṭṭhapetvā. Etena saccavajjena hotu te jayamaṅgalaṃ. Etena saccavajjena hotu te jayamaṅgalaṃ. Etena saccavajjena hotu te jayamaṅgalaṃ. Ye santā santacittā tisaraṇasaraṇā ettha lokantare vā bhummā bhummā ca devā guṇagaṇagahaṇabbhiyā vaṭā sabbakālaṃ ete āyantu devā varakanakamaye merurāje vasanto santo santo sahetuṃ munivaravacanaṃ sotumaggaṃ samaggaṃ. Sabbesu cakkavāḷesu yakkhā devā ca brahmuno yaṃ amhehi kataṃ puññaṃ sabbasampattisādhakaṃ sabbe taṃ anumoditvā samaggā sāsane ratā pamādarahitā hontu ārakkhasu visesato. Sāsanassa ca lokassa vuddhi bhavatu sabbadā. Sāsanampi ca lokañca devā rakkhantu sabbadā. Saddhiṃ hontu sukhe sabbe parivārehi attano. Anīghā sumanā hontu saha sabbehi ñātibhi. Rājato vā corato vā manussato vā amanussato vā, aggito vā udakato vā, pisācato vā khāṇukato vā, kaṇṭakato vā nakkhattato vā, janapadarogato vā, asaddhammato vā asandiṭṭhito vā, asappurisato vā, caṇḍahatthi assa miga goṇa kukkura ahi vicchika maṇi sappa dīpi accha taraccha sūkara mahisa yakkha rakkasādīhi nānābhayato vā nānārogato vā nānāupaddavato vā ārakkhaṃ gaṇhantu. Paṇidhānato paṭṭhāya tathāgatassa dasa pāramiyo, dasa upapāramiyo, dasa paramattha pāramiyo, pañca mahāpariccāge, tisso cariyā pacchimabhave gabbhāvakkantiṃ jātiṃ abhinikkhamanaṃ padhānacariyaṃ bodhipallaṅke māravijayaṃ sabbaññutañāṇappaṭivedhaṃ navalokuttaradhammeti sabbepi me buddhaguṇe āvajjitvā vesāliyā tesu pākārantaresu tiyāmarattiṃ parittaṃ karonto āyasmā ānandatthero viya kāruññacittaṃ upaṭṭhapetvā. Etena saccavajjena hotu te jayamaṅgalaṃ. Etena saccavajjena hotu te jayamaṅgalaṃ. Etena saccavajjena hotu te jayamaṅgalaṃ. Ye santā santacittā tisaraṇasaraṇā ettha lokantare vā bhummā bhummā ca devā guṇagaṇagahaṇabbhayā vaṭā sabbakālaṃ ete āyantu devā varakanakamaye merurāje vasanto santo santo sahetuṃ munivaravacanaṃ sotumaggaṃ samaggaṃ. Sabbesu cakkavāḷesu yakkhā devā ca brahmuno yaṃ amhehi kataṃ puññaṃ sabbasampattisādhakaṃ. Sabbe taṃ anumoditvā samaggā sāsane ratā, pamādarahitā hontu ārakkhāsu visesato. Sāsanassa ca lokassa vuddhi bhavatu sabbadā. Sāsanampi ca lokañca devā rakkhantu sabbadā. Saddhiṃ hontu sukhe sabbe parivārehi attano. Anīghā sumanā hontu saha sabbehi ñātibhi. Rājato vā corato vā manussato vā amanussato vā aggito vā udakato vā pisācato vā khāṇukato vā kaṇṭakato vā nakkhattato vā janapadarogato vā asaddhammato vā asandiṭṭhito vā asappurisato vā caṇḍahatthi assamigagoṇa kukkura ahivicchika maṇisappadīpi accha tarañca sūkara mahisa yakkharakkhasādīhi nānābhayato vā nānārogato vā nānāupaddavato vā ārakkhaṃ gaṇhantu. Paṇidhānato paṭṭhāya tathāgatassa dasa pāramiyo dasa upapāramiyo dasa paramatthapāramiyo pañca mahāpariccāge tisso cariyā pacchimabhave gabbhāvakkantiṃ jātiṃ abhinikkhamanaṃ padhānacariyaṃ bodhipallaṅke māravijayaṃ sabbaññutañāṇappaṭivedhaṃ navalokuttaradhammeti sabbepi me buddhaguṇe āvajjitvā Vesāliyā tesu pākārantaresu tiyāmarattiṃ parittaṃ karonto āyasmā Ānandatthero viya kāruññacittaṃ upaṭṭhapetvā. Etena saccavajjena hotu te jayamaṅgalaṃ. Etena saccavajjena hotu te jayamaṅgalaṃ. Etena saccavajjena hotu te jayamaṅgalaṃ. Ye santā santacittā tisaraṇasaraṇā, ettha lokantare vā, bhummā bhummā ca devā guṇagaṇagahaṇabyā, vaṭā sabbakālaṃ ete āyantu devā varakanakamaye merurāje vasantu. Santu santu sahetuṃ munivaravacanaṃ sotumaggaṃ samaggaṃ. Sabbesu cakkavāḷesu yakkhā devā ca brahmuno, yaṃ amhehi kataṃ puññaṃ sabbasampattisādhakaṃ, sabbe taṃ anumoditvā samaggā sāsane ratā, pamādarahitā hontu ārakkhāsu visesato. Sāsanassa ca lokassa vuddhi bhavatu sabbadā. Sāsanampi ca lokañca devā rakkhantu sabbadā. Saddhiṃ hontu sukhe sabbe parivārehi attano. Anīghā sumanā hontu saha sabbehi ñātibhi. Rājato vā corato vā manussato vā amanussato vā aggito vā udakato vā pisācato vā khāṇukato vā kaṇṭakato vā nakkhattato vā janapadarogato vā asaddhammato vā asandiṭṭhito vā asappurisato vā caṇḍahatthi assa miga goṇa kukkura ahi vicchika maṇi sappa dīpi accha tarañca sūkara mahisa yakkha rakkhasādīhi nānābhayato vā nānārogato vā nānāupaddavato vā ārakkhaṃ gaṇhantu. Paṇidhānato paṭṭhāya tathāgatassa dasa pāramiyo dasa upapāramiyo dasa paramatthapāramiyo pañca mahāpariccāge tisso cariyā pacchimabhave gabbhāvakkantiṃ jātiṃ abhinikkhamanaṃ Padhānacariyaṃ bodhipallaṅke māravijayaṃ sabbaññutañāṇappaṭivedhaṃ navalokuttaradhammeti sabbepi me buddhaguṇe āvajjitvā vesāliyā tesu pākārantaresu tiyāmarattiṃ parittaṃ karonto āyasmā ānandatthero viya kāruññacittaṃ upaṭṭhapetvā. Etena saccavajjena hotu te jayamaṅgalaṃ. Etena saccavajjena hotu te jayamaṅgalaṃ. Etena saccavajjena hotu te jayamaṅgalaṃ. Ye santā santacittā tisaraṇasaraṇā ettha lokantare vā bhummā bhummā ca devā guṇagaṇagahaṇabyā vaṭā sabbakālaṃ ete āyantu devā varakanakamaye merurāje vasanto santo santo sahetuṃ munivaravacanaṃ sotumaggaṃ samaggaṃ. Sabbesu cakkavāḷesu yakkhā devā ca brahmuno yaṃ amhehi kataṃ puññaṃ sabbasampattisādhakaṃ sabbe taṃ anumoditvā samaggā sāsane ratā pamādarahitā hontu ārakkhasu visesato. Sāsanassa ca lokassa vuddhi bhavatu sabbadā. Sāsanampi ca lokañca devā rakkhantu sabbadā. Saddhiṃ hontu sukhe sabbe parivārehi attano. Anīghā sumanā hontu saha sabbehi ñātibhi. Rājato vā corato vā manussato vā amanussato vā aggito vā udakato vā pisācato vā khāṇukato vā kaṇṭakato vā nakkhattato vā janapadarogato vā asaddhammato vā asandiṭṭhito vā asappurisato vā Caṇḍahatti assa miga goṇa kukkura ahi vicchika maṇi sappa dīpi accha taraccha sūkara mahisa yakkha rakkhasādīhi nānābhayato vā nānārogato vā nānāupaddavato vā ārakkhaṃ gaṇhantu. Paṇidhānato paṭṭhāya tathāgatassa dasa pāramiyo dasa upapāramiyo dasa paramatthapāramiyo pañca mahāpariccāge tisso cariyā pacchimabhave gabbhāvakkantiṃ jātiṃ abhinikkhamanaṃ padhānacariyaṃ bodhipallaṅke māravijayaṃ sabbaññutañāṇapativedhaṃ nava lokuttaradhammeti sabbepi me buddhaguṇe āvajjitvā vesāliyā tesu pākārantaresu tiyāmarattiṃ parittaṃ karonto āyasmā ānandatthero viya kāruññacittaṃ upaṭṭhapetvā. Etena saccavajjena hotu te jayamaṅgalaṃ. Etena saccavajjena hotu te jayamaṅgalaṃ. Etena saccavajjena hotu te jayamaṅgalaṃ. Ye santā santacittā tisaraṇasaraṇā ettha lokantare vā bhummā bhummā ca devā guṇagaṇagahaṇabbhiyā vaṭā sabbakālaṃ ete āyantu devā varakanakamaye merurāje vasanto santo santo sahetuṃ munivaravacanaṃ sotumaggaṃ samaggaṃ. Sabbesu cakkavāḷesu yakkhā devā ca brahmuno yaṃ amhehi kataṃ puññaṃ sabbasampattisādhakaṃ sabbe taṃ anumoditvā samaggā sāsane ratā pamādarahitā hontu ārakkhasu visesato. Sāsanassa ca lokassa vuddhi bhavatu sabbadā. Sāsanampi ca lokañca devā rakkhantu sabbadā. Saddhiṃ hontu sukhī sabbe parivārehi attano. Anīghā sumanā hontu saha sabbehi ñātibhi. Rājato vā corato vā manussato vā amanussato vā aggito vā udakato vā pisācato vā khāṇukato vā kaṇṭakato vā nakkhattato vā janapadarogato vā asaddhammato vā asandiṭṭhito vā asappurisato vā caṇḍahatthi assa miga goṇa kukkura ahi vicchika maṇi sappa dīpi accha tarañca sūkara mahisa yakkha rakkasādīhi nānābhayato vā nānārogato vā nānāupaddavato vā ārakkhaṃ gaṇhantu. Paṇidhānato paṭṭhāya tathāgatassa dasa pāramiyo dasa upapāramiyo dasa paramatthapāramiyo pañca mahāpariccāge tisso cariyā pacchimabhave gabbhāvakkantiṃ jātiṃ abhinikkhamanaṃ padhānacariyaṃ bodhipallaṅke māravijayaṃ sabbaññutañāṇappaṭivedhaṃ nava lokuttaradhammeti sabbepi me buddhaguṇe āvajjitvā vesāliyā tesu pākārantaresu tiyāmarattiṃ parittaṃ karonto āyasmā ānandatthero viya kāruññacittaṃ upaṭṭhapetvā. Etena saccavajjena hotu te jayamaṅgalaṃ. Etena saccavajjena hotu te jayamaṅgalaṃ. Etena saccavajjena hotu te jayamaṅgalaṃ. මේ උතුම් වූ වැණවුන් පිරිත් දේශනාව ශ්‍රවණය කිරීම තුළින් ඔබ ලැබුවා වූ සියලු ආශිර්වාදය තුළින් ඔබටත් ඔබේ දුව දරුවන්ටත් ඔබේ දෙමව්පියන් ඇතුළු කොටගත් සියලුම දෙනාට ඇති වෙන්නට තිබෙන, ඇති වෙලා තිබෙන සියලුම කරදර බාධක වලින් ජීවිත ආරක්ෂා කරගන්නට, 890ක් ලෙඩ රෝගාබාධ, 990ක් ව්‍යාධීන් ඇතුළු කොටගත් ඇසට පෙනෙන නොපෙනෙන ස්වභාවික වූත් අස්වාභාවික වූත් ඒ සියලුම කරදර වලින්, ඒ සියලු දෙනාගේම ජීවිත ආරක්ෂා වේවා. සාදු, සාදු, සාදු.